Экии, эргим көрүкчүлеривис, «Аян тудаал» деп дамчыдылгавысты көөрүнче чаладывыс. Студияда Марат Энмекей. Бистиң ынак ававыс, кырган-ававыс Сурту Долаана Демир-ооловна 1966 чылдың октябрь 20-де Эрги-Барлык сумузунга малчын өг-бүлеге төрүттүнген. Ававыс Ак-Довурак хоорайның Тыва асбест комбинадынга хөй чылдарда ажылдааш, хүндүлүг дыштанылгаже үнген. Ам бо үеде Кызыл хоорайның «Азимут» дыштанылга ордузунда ажылдап, 16 уйнуктарын кижизидип өстүрүп чоруур. Ававыска кандыг кадыкшылды күзевишаан, дараазында одуругларны бараалгаттывыс. Белен эвес амыдырал-чуртталганы бергедир дээш, сула салып октаваан. Ажы-төлүң, уйнуктарың өстүрер дээш, амыр-дыш-даа көрбейн чор силер. Ававысты бистер шупту бурган дээр бис. Ававыска йөрээл салып чалбарыыр бис. Алдын үең өртээ четпес улуг күжүң анаа халас хоозун черже үнмес, авай. Эртем-билиг чедип каан ажы-төлүң дузага тып, даянгыыш боор, эргим авай. Ажы-төлү: Элина, Адыгжы, Чинчи, Аян, Анай-Кара. Эге чаштан тура эриг барым чылдып, эргим чараш ырым ырлап чор мен, авай. Эргим чараш ырым ырлап чор мен, авай. Чассык оглуң мени артышка чайгап, амыр-дышта көрбейн туруп турдуң, авай. Авам, сеңээ бо хүн аялгалыг белен, сеткилимниң ханызында сөөлеп берейн, авай. Сеткилимниң ханызында сөөлеп берейн, авай. Улуг оглуң мени уйнуктарың дамбар улгаткан сен, оглум. Уярадыр ырлар. Улгаткан сен, оглум. Уярадыр ырлар. Дамчыдылгавыс мооң-биле доозулду. Ужурашкыже байырлыг.